okuyonjora murambara obokwebembiremo abanyamakuru ko mungumwe gukongera kwetegura iciro cy'abanyamakuru izo bari yanyenja kare kwatangira mu division yambara City South sebizi obwiro biziramu n'ubwo nyine gukora mu biyoza ko birebiye nzura nerete bicupa ereta biya ko kumwena muri kureba agamizi garono gatambura kandi bukasasuro yona kuma ikijungu no manya gwakatare so kasasira kubera umunendere turwa mizi endere giro mu water sources ko muntu wena rukora mu town tegereza abantu bari kuyija bakatwara kasasiro ukabahe 15 12 okwezo mutwaro omwanya go kujinaga omezi gawe kutamba ngaba namakulu kusazeho tuje tuyonje kibuga cyako kinombara kuru twashara mungu nike tubase kwegita abiture tugambira abantu abandi manu tuzamizendaro tuza TV tuza radio twandiko mumpapura abantu murinde byo buhangwa murinde mureke ko isovera murwanise plastics so twashara mungu nike ekitwire tugambira abantu bakore nike tuje tucejuremo omweji aharimbara Institute for Social Development kuchemerwa kwango erizoba ikizoba ry'abajana nashi abanyamahure kandi nite turyabeji aharimbara Institute for Social Development abanyamakuru kubarwa mu division yambara City South bazo mu division yambara City North uko babyara emiti o matendekero n'amashomero arengo ra primary. Today 2nd May 2024 is a special day for us as Uganda Matters Primary School. We are hosting members of press from all categories, and of course their primary intention is to organize the environment. N'ikintu kirunje munonga kushanga twaye gita MT ya University ejo ningenda kushaba buri umwe arebe kingu ya MT aharuhona abanyamakuru bo muri murambara izo bari yanyencha kare evero bishatu bikwezi kwa gatano bine kitambo cya misa arigana Matters Parish okutanikana shahina necweka nabwanyuma nibakujo cya mishana Alpine Po Gardens aho barayongere okanura enshunge squatrine niyo makuru twaza omuri kabare oko abanyamakuru nabo nko mungu mukonja kwetegura icero cyabo banje kushaba abanyamakuru batahe babo okonja kuranera ibyo bahangwa abanyamakuru bakabare nabo bayonje imyanya itari munemo obakwatanise n'ibindi bitongore omure ebyo kwerinda universities aba National Water and Sewage Corporation n'abandi benshi umuntu weno rejumbira mu byo kuboneza ururembo rwitu no cleaninga ndabanyine kumwegitaho akuba nitwara ari komuzizi beno ndenda kusi abamahurire habo kubasa tuteka mamanaga baturaga baragambirira ibyo buhangwa Job n'amanyapuri oyebembiremo akaciko akatebekanise ebyona kanomya makuru wa Vision Group nagirango bakoreye byona ku ngumwe kukonja koreka umuntu wa burijo nabandi bantu ngo n'ubujinanzi bwabo okurenda ebyo bahangwa abanyamakuru twine kukugire kitwa akora kureba ngo ense yiturimo yagira obugwaje omu mibereho yensi ninga empinda hinduka yensi yateganisa ense yituratura mwitwe nk'abanyamakuru so message yitu antugeza kuhereza abantu no kugira ngo waba notura hantu otakayikiriza obuvera otakayikiriza obucupa bwa plastics otakayikiriza oburofa kukuguma buri hihi habwo kubensi yawe tekabasa kubonera waba notura hantu nkaho itwe ngaba police hawe ebirunge by'abamahore bari kutworera kureba ngo amaraka gitugikahare tushemere kuba nabo kureba ngo ekibakora twaba hamwe ngekemwe omukoro wa World Press Freedom Day omuri kabare ngwija kuba omukichayi cya Kabare Main Stadium omjenyi mukuru ni Minister w'enshonga za President Babirye Babalanda ogu nakubashinikirizibwo n'abandi bebembesi bakuru ndisenyomo Gideon aho muri mbara na Job n'amanyapuri omuri kabare.